min ngai thatu te chibai le vek ule tunchuma chuan Vietnam nammol zinga mau cross ti thokan ngai thak chhun zum le anga tunchuma chuan bung som pathum na le som palina kan ngai thadona hele khabu mizo chunga le link tu hi lalzuya ania a copyright nei tu Sinod Literature and Publication Board tin chairman phalsaka wangin anchunga kalom em ani ole tuna chuan Vietnam nammol zinga mau cross ti thu bungsom pathumna changin ilongai thlangu bungsom pathumna shiat reng tur ni chu touch try mi te chuan an tlang rama te chuan Viet Cong ram hnuai mi hovin munan khwar ta ti shiat na anlo nei ta a tuipui lam pan thlak na kong la chu mau feina khat thla chuk mai bok si lo omina hwal vel ta mi pakhat manga an ti chuan na trang khopui pana akal lain kong chan ve zet a thlen thlak nu chuan mau fei hlir mai hian kong chu alo khat tlat mai ti a hria a chung fei mor te chu azuk en chianga roklai hovin turan noi ang chi kha an lo noi nge mai ti a hmuwa asir ton la chu chir dup mun kal thei rual lo hi ani boxi abe dong chu alo kir le taringot maya kong pakhat om chhun chu loidunga longleng in a kal thei manga chu thu thar kyang chon alo kir le a chung tuipui kam vela nammol omte chu hengram hnuai mi te hian an thunun thei ni nge turani hetia mau feite alo bur fur theina chan he tapchaka meilum bula an soi khom na a chuan ngaidan po in ang hlei theilo a then chuan a zual zel an ring manglova ingangi kanin son le chinang chola kan nga a bula chu kan seng le tep to bok nen ti in an nga ya an intela chu an satha zo deuh chau ani hlom le ngala biak intela siam that vik an ni to bok natna la bo ta bok si heti hian rei tak om thei mai anin ring dewa ma se then khatero chuan chu tiangin an ngai lo ram hnuai mi te po an hluar tialin an ring zo kani hetianga ring zinga hian sawa po atel vea an local le bokang pathum mai po an ni to lowang tam tak an lo lang to ang sawa phei chuan atia sawa ngai dan chu khwa apa pahni gaya le sianga te ngai dan po alo ni vea hengmi pahni te hi wantlang thunun thei tak mi an ni nge gaya phei hi chu loksa pin sarkar ai o tura aronda ania he touch try khotlang chungchang a hian mo phur tu ni mi ngai na zong tak hian anunga athil ti to a chuna ding het ngama ma se minun chhia chu ani silo chiang tak hian thu hi a pot chat thei zela adin mun po akeng zo hle sianga hi chu pasang lam deu cher dewani a sipayalo ni to china hengtlangwal ho hi home guard tur angin a train chin an pani mai hi ania ram hnuai mi te laka chuan an be tham hle mai sheipui le chemte an nei chau maya ma se sianga chuan a training na chu ursun takina beipui reng tho hemite pani inkara hian thil dang lam deuh maya oma sianga hi chuan ati turte fel taka ati theinan pathian chanpuina chu an pastora dil tir china gaya ero chuan chu em chu tula tilo tu khat chu October ni sompanga sangkhat zakwa somruka chuan sawa chu aching thia atong tai ta a pathian in het takadingam turin ban angatlo le hetin min han siam hlomte se ti in sumitlaya chuan jonglo atengin karate veng lama han kala kara chuan biak ina na lo thoka thuthleng se ya chuan an unaw chuan an thuduna khwate an han hoi vela sawa chu atong masata a hengram hnuai mi te hi engtika nge an lo lanang ti le engrel rupuin nge an lo kalang ti hi hria ta harani himule a han ti phong maya kara chu alo hoya sawa soi chu zon mel putak hian nangma hi ani deuh bik lo mo an lo lan chan hi a han ti ve a sawa chuan ni chuang lowang kemin tum ngar ni se min ti hlum na hunan nga to kan mi le sa te mol mai himole thilkal zel dan tur la shet chena harsi heng hun har sakara hian rin na in anding zawangem a han ti vele a kara chuan sambua achang du bik chu han soin pathian chu kanin hum him na le chakna ani a han ti chhuaka ni tinin pathian thu hi kan chiar theu turani pathian chakna chu athuwa a sawa chuan a han ti vele a kara chu remti om takhena lo bu ngata kara chuan kan hlashiat zong te po sahawila
kan hun tam ber chu tong tainan mang bokila pastor la kan nei thewa anin pathian thu chang kan tonga le lin to te chu an chiar chhuwa kanga a han ti a sawa po chuan pathian chu pathian ina kan tok turani zantinin engte ka nge buaina alo thlenang kan she si lo a han ti vele a kara chu azwang tho ta ngala keini veng phei chu zan ina kanin khom chan ngal turaniang damur veng te po ka han shil ta nge atia akal ngal tan nala lui chu akana akal phei zela zong leilon an ti mai bula chuan mi panau pang pakhat lo tlan phei hi atoka a mel chu adang deuh sop sopa hlau mel hi apu khopa karan hena chuan an lo kal le to a han ti phong maya kara chuan a hrethiam ngal maya chu no pang bok chuan kan pastor po ala jonglo a adam lo sia kanuin nangma ko tur che in min tirani a han ti zui le a kara chu man mo zet mai chuan damur pan chuan atlan chho ti ti ta a khang mi pathum te vek kha an lo ni nge ya ton tum hi chuan an zia an thup ta lo vin tak mai hian lo chuak vek ro u an han ti tuar tuara no pangte phei chuan an hlawa an kim ki choi choi maya an shruai tu pa ho chuan biak in lambuk an pan chawa a hmalama chuan thut mun an khuara an ho tu pa po kha a local masak ang reng kha ani talo a mela nel om ta hau lo mai in kwang ko in a thua kemis dum ngong nei lo ban bul le ngal hi a ha a an local khom kim hun chu an lo ngak tlanga damur veng te po chuan man mo atul ti chu an shebok an local khom tange ya an han en chuan a thin chu arim lova ma se enge moti ti ratum ti chu a mela alanga an local kim ta a ashiat nu chuan mau fei kha in lo ti bur fur to em a han ti a an ngoi ta thapa tu ma po an chelo kha mau fe min siam sakro u kan ti kha a han ti non le a damdeu tak chuan heng thu te po hi a soi thei zela mi zanti don lai chu an lo pung khom man to a khonge mau fe te chu inda tak a han ti non le a khoya chi ange inda min han shil te u a han ti le a o po chu a vin thar lem lo an langoi ta thap reng maya chuta a oki arin chan ta dewa pakhat ma in la siam reng reng nange a han ti le a an langoi ta thap reng maya a boruak chu alum chan ta an zinga pakhat tu bernge sha thei lo chuan itidik pakhat ma kan siam lo a han tia mi pui phun mur kara chuan an ho tu pa po chu a in beng dai lui shama titura kan shil cheu kha in la she thiam lo ani ange engwanga ti tir cheu nge kan ni po hi in la she lo fo ani ta viang midang te chuan an siam vek to asin keinin a man na tur taka kan mang boka atia ni chena ron chang tu bok khan kan shia kan kalkong ti pinnan in ti ani he phai roma hian min man kho min tumani a han tingam maya an shrai tu chu ameng phok ta dewa ma se a in thup shama chian kan nia lom a han tia remna siam tumril rupu in a chemist te chu a han phela silai te le ral thuam dang engma a ken bik lo zia te chu a han entira khwalzina piangin an ken chin chemte chau chu a pai boka ma se a mel put dan chu a thlak thuta thunei om tak mai hian in kho hlui lama tlang rama kan rual hian lo chho vek ro u tlangwal thalai chau po ni lovin in vain a han ti ta a an phun ta mur maya an zinga pakhat chuan kan kal thei lawang a han tia ani chuan engwangin mo a han ti le a kan pastor adam lova akal thei lo min shrai thei lawang anin in pastor te chu nimena mi le kania lom a han tia a mel chu adur ta hle maya ani in mamo hleinem naktuka kalkong te kan ko muang cheu in pastor po in alashiat ngai reng lo thil te kan zerti rang cheu a han ti le a phunri chu azwal ta sau maya anjinga pakhat chuan heta hi gaya sarkar mi min optua omalom heng chungchanga te hi chuan ashe berang chu engia soi ilongai thati ang a han tia gaya chu thingluanga chon han chuang kaya ram hnuai lam ho tu chu en chungin dim lo zet mai hian athu soi khangai thlato su a soi reng kha bengkhon lo ringot mai ro u a han ti ta phiar piara atum thlale ta ngala mi pui sir lama chuan nging deuh hi a om le a kara khan mi pui chu aron keu phei hi alo nia alo thleng pheia pastor kara simjong venga mi ani ti in pakhat hian han puanga ani hian kan om dan tur chu a soi theyang engia soi ilongai thlati ang u a han ti zuya kara chu ram hnoi mi ho tu bula sia chuan a han dinga mi puilam chu a han ena mi pui chuan
asoi ngak chuan bengan lo do fura ka u sawa khan engi a shil cheu kha in la sharengem hengmi te nen hian in kai noi na reng nei su ka u khan hengmi te hiram hnoi mi te an nia tlangrama kan omlaya minti boy tu te pol bok kha an nia ti kha a hantia amit sir chona han mel pheya an ho tu pa mel chu adang lam chuang hau lo ti awa muwa ma se athungai thatu mi puite ero chuan an thlamuan pha hle pathian zui tu he phai roma cheng zinga rau chuan tring ho hi tharau lama po chaklo ber an nia an ram chan pol po hi alia thalo deuh ber boka na an thok tlem bok kara chon han soizom le zela mau fe po khasiam mi asu ram hnuai lama an ni hi in zui vai chuan an thu hnuaya in omti na ani ngal leilon hi ron kan phei ula pathian ina in khom vek zokang u zan ina nge hian ka u sawan pathian thu a soidon nge a hanti ta phiar maya mi pui chu an kal don ta a an chin san ta vek maya hei hian tlangrama kirle an du lawani ti a entir ngala mau fei po chu an siam don hau lo ti po a entir ngal bok ram nuai mi ho tu le a ho te pani chau chu an ni tamaya anin beru sera ram nuai lan chu an pan le ta a ma se sam fai chin an la thleng lo ti chuan papakhat chuan an ni chu a phei ta a haronga nge mai kha ani haronga hi chu awapil rei hle mai thim hnuwa alo kir le chau maya biak in bula ko shan upa ina chuan leilona lon chhovin hulhlia pa chuan a thuwa in chunga chuan upa chuan hlabua mi hla te chu a chiara siam chop sa thau khon war hi a chi hlat haronga chuan zoideu sap hian unau pa lo chuak te ka bedu tlat mai che a hanti ta tlat maya upa chu aming phok hle maya hulhlia pa chuan haronga mutur chuan awa chuak ta a engwangin nge tun ang huna te min ti a hantia tlailama an buai to te lul nen khan ani nom zo zai hle to bokani haronga chuan ke chu ka hlau ta hle mai a hantia ani upa po chuan kan hlau hle vek reng lom ni a hanti vele a haronga chuan zan in po hian an lo lang le mai thei nang hi ka hlau thon pui ber nge che a hantia anin enga mo alo tia haronga chuan kan ko shan tho lo mi kol miao si a he hiron chu saktur che in an local nge in ka ring a hantia tangka vong tu chuan annin an shiat thei chuan iwashil ani tia shiat ring alom an hnen lampana ikal kha ka movek che asin a hantile a haronga chuan ni e kal nge ye an ma ni nen po kanin bia a ma se engdang wanga kalma kanilawa engtin nge an chet zel don ti ka wa shedu mai ani a hantia an han ngoi don le dewa haronga bok chuan tholom chu engza chi ange ni reng a hantile a upa chuan a chang mai lova a hmuite a han chip ma se shil lo chu a felati silova cheng sang khat ai chuan a tam dewang a hantita a han shilvek chu adu chi alona a ma se haronga pui khan atur tlut sia a soita mai ani haronga chuan engpo ni se iwang film khur hle ti ro a hantile a hetia hanti kher hi tangkawong tu hian angai thiam lo zong takania mani lo ma a pathian sumte chu veng film khur to ka alo in shiat ve te lulnen zona tul lo deuh mai ni hian a sha a ke kortlon ipte a hian englai po in ka aklat reng zunia a hanti khuma ada na lai chu han beng thapa an ngoi dun le taran maya haronga khan akhal lu tum na tak ala soi man lova heti hian a hanti le a inun na tan hian ka hlau pui che anti hlum si che chuan kan ko shan tholom hi tu kuta nge alu ta kang le a hanti le a tholom vong turil ru khoi zong takmain haronga pui hian thuwa zam thiama ka thi nuin mo aron ti ta ha maya atan hi chon he thil vun hi thil na men ani lo renga pathian sumani a tun ma po in hetiang lam hian alo ngai to a photo chin hi alo nia ka thi chil mayang te po alo ti photo a lo thi chil po ni se a poisa taka chu tu ko ta nge alu ta kang ti hi alo la chiang chi angai lova engtin nge ka hanti ta kang le a hantia harong ala chon ka shebi khau lo alo ti san mai si a ka phum bo mai don em ni chule ka in chunga la hanje ruk na tur tak ngial po a om si lawa hantile a haronga chuan finger ther tak hian midang kuta da dai la ni mai lom a hantita a chutia midangin an kol bo chuan ram hnoi mi te po in tu chia nge ti she chuak theidon heklo a hanti zui le a hengai dan hian tangka wong turil ro chu a khoi ta hle a tho huai nge a tun nge kolang a hanti vele chuan haronga chuan
keiman alo ti thuaya ram hnoi mi te hi chuan ke kher chuan kolin an ring ngai lowang a han ti zui le a tangka vung tu chuan a han rem ti maya ma se a han ngai to le a mandeu khan he haronga hi an man lai in thoina ang khan a in thoi le to ti mi soite alo sheveya arel ru tak chuan arem ti lo le dewa hetia alo in let le ta ani vai chuan pathian sum khoi tlak chu ani hau don lo renga ma se midang han ti om rem chang chuang heklo asoi ang hi ani chuan haronga kuta chuan a him tur ani ve renga tangka vong tu chu athowa ake kor ipte chu a han zena notebook bit chu a han phor chuak ta a han thlir vong vonga chuta loi man po kha heta hian atel bu khona changa kan mu po keini thongei po ka bu thara changa pathian ta na ka the chhuwa po atel atha e engtiknia emo chuan biak in chung tur rang valeinan kan la mangdon nia hei lala film khur takin vongang che a hantia a hlanta a haronga chona ipte a akta ngala ngochung khoimolaya son ka va phu mange ti ina shila local vela ka phum na mun te po chumin mu pui vela a hanti zui le a tangka vong tu chu abung ngata lo nung tol deuh ta po ni se tangka thu a hi chuan haronga hi arin om thei mayang ti po chu aring ta dewa ka local velo mayange ka hla chiar lai kha hei ka khon varal ma hiang ka han chiar zom le to zok ti ang atita a in chunga chuna lu santa a haronga ve thung ero chuan man mo deuh mai han ram noi lam chu apan pheita a harongan ngo awa thlena changa rei vak lova chuan ram hnuaia chang chuan ram hnuai mi somle pahnih zet tur hian damur veng chu an ron lut tarup maya ani uniform te po chu a chle a chop deuh tak vek an ni hlom khami ni tlai lama an ho tu pa ngai bok khan ron ho le a biak in kota bok khan chan mun chu an khuar le a tun tum hi chuan avin chan hle mai angil nei lo zia po hlia khu atum talo man mo ro u an vain han khor chuak leng ro u ti in ho te a shila intina lut ula han pi chuak vek ro u engpo an nei ang angron king vek ro se me cherte po lalchin po pakhat chu an pastor ina kha ka she chiang a han ti tatuar tuara no pangte chu an chap chel chula pitar putar te po an lo au chuaka an ho tu la kha ala au tuar ringa an thut khom tira chu viet kong ho tu chu an malama chona dinga me cherle enga puya tama pastor lalchin eng taknen an vel po chu a mu kwal theya an han en chian chon silai keng tu te chuan an lo hual ngal ta vek mai ti an han mu a an tirila chon an khur chle hlom maya tangka vung tu chuan asum kolada bo mana wangin ti fu a in ti hle a ma se a han hoi kwal vela harong ani om tak mai kha silai keng ho zinga chon awa muta tlat maya amit te chu a han nuaya a han en non la chon harong ange mai kha alo ni tak taka silai puak rang chi kha alo keng ve reng to a kha haronga inia mo avati chon ani chon le lama hoi san daya amaluka avabum ngei ne na han in matun le chu haronga me po azak ve dewani ange tangka vong to pa chu amit tuyat lata bumina lo omani ti alangta haronga hi heng ram hnoi mi te zinga hian rei takalo tal to ani ti po aring ngala midang haronga han mutu te po chuan chutia ram hnoi mia aloin letta chu makantia reman ti thei ngang lo o haronga tak hi chu o kha tangka kha ram hnoi mi te pelovin kel chomnan po manral ni jok sela ti in tangka vong tu chana ngai to man hiala haronga ke korip te chu ava en chianga not ka ti zozai kha chuan a no por de ngei tur hi ani sia a thep hle hiana wa muwa an ho tu pa kor ip te chu apwar hle ta si chu hel ho tu pa chuan nangma ni zirtir tur chewin kan local non le ani hi a han ti chana ton tum hi chuan han inza derna po om talo ama po a in thunun thei ta boklo ani ang che ina lang chuak ta chung mei enga chona mit te po chu sakei mit ang mai ani ta kong khat in zir du lo chuan kong dangin kan zir ti rang cheu keini hi kan dik zok sarkar lam hi an dik lo zok ani america la ka an shal to chewa mana french ho la ka an shal ang chia cheu khan ma se america hi aral don athi che pani in she thiamem ho chi minh ho te kan ni america ho chu asia ramachang hian a hnot chuak vek don in pathian po hi a ke pha noya arab bet don bok a han ti phiar maya silaya mi lo tin tu jing a ro po haronga han lek vel dan chu angei om zwal peka
haronga hi tring ho hian kum kha le chen kha an lo sheto a han chau deuh lai po in an lain at hle thin a han hnung tola a han thole ang reng bok thina a tir chuan mit hi mania ma se ko shan upa hiala han ni phaka a chang le a han in thoi le mai boka ma se zan in ang em hi chuan alatla hniam ngai lo mani chipui nge te silaya kap tura lo in vilik buai ve vak mai chu a oi omlo zok hiala ni anu pui po chu ti bok chu midang po a kom du to lo pathian pui na nge ya lo dam chuak le kha ani sia tuna chuan hel ho lama atang tatlat mai boka an ho tu pa chuan a an hla chu ala chhun zom ta zela sarkara dema pastor te pathian nge po adem hialani a soilai chuan ro tle malo sura furwa sur phei chu ala hun ho lova thani la ya la ba ka heng hel ho hian mi in hal mai te hi an chinga ma se he ro sur hian anin chung te chu al har turina ti nong ta ni hemia wang hian an chong china chu chhani na om ti an she chuaka heng ram hnuai mi ho hian ti zelan tum dan chu wal out takin an soi bor bora heng tring mi te hi shroi bawan tum ti po an soi lang ngal maya chutia tuma omlo vele a in han rok sak chu an tumaniang chutia du tok an lak nu chuan an hal sakang hetiang hi khodanga po an ti dan ani chutia an vaya ram ngot him lama shroi bo vek tur an ni ti an han sia chuan an chap chanta a an che ta teng tung maya an zinga putar pakhat chuan kan kal lowang kan kal top lowang a hantia ma se ani chu silai ko min a hnung zanga an han chhut lungal top maya in kalang in kal khopang in ril ru hi atna ina khata he hi kan ti re sakma lo cheu chu in om rengang chutia ril ru thar in lo put nuwa chuan viet kong tan missionary te in ni to anga midang te po chu thudik chu in zirtir chhong zelang a hantia meichhia phei chu an chap ta de uvika mi pa ho po an mang ang ta kan biak in hlut tak mai te hi han ti chuak phong te po an oma ani taka chutia lak bova an om chuan tongtai ho turin anin khom theidon lo emo anianga tongtai ho po hi thil hlut taka lo ni ti chu alang chiang zolta a tangka vong tu khan e ka hlabu kha ina oma kavala theyangim a hantia haronga chu adil ta a ma se mi pui chu an khal liam chan chu ani tamai sia avala man tabik lo haronga chu a intinei tu khopa ahnung lama changin a khal vel tu bera achanga kalbo tum deu chu ka mai zel tumina vau vela khodanga changa tlang mi pakhat ram hnuai lam ron zom ve chuan khuyangi heng ho hi an shroi don feitur nei vi bur fur na lama khanem ni a hanti alvela thu oi thei tak an ni shima chuba ka silain an tin reng bok nen damur mi te hi fel takin an kaltlar dia an thlen tur mun po chu an shelem lova thilhin omlo takin an ni chu alo muak ni turani chutia silai ne na an ven reng chung po chuan mi somli vel chu thimjinga khan an lo rel ru theya simjong venga an tlan wata biak in an pan ngala sawa chuan alo zirtir zo ve chia hi alo nia ram hnoi mi te an lo kal le a kan mi te po an shrai bo zo ta ti a han puang chuak phong maya sawa chuan chu ti te waka phili lo tur chuan kutina hanza pa ma se silai te an ron king to a min khal luyani ke chu ka put ruwa kanu pui po kha a put ru ve mai the ka fa pa ero chu a han ti zui le a sawa chuan mumal nei deuh zo ka om turina han shila a ching thia a tong tai ta a ma se chu ti lai chuan pakhat a lo lut le a tholop hlop chung chuan an soi ka lo ngai thla a tha an tum ngei mai che a han ti chuak le ta phong maya chu thu chu athang chaka chu mi zan la chuan veng zong zong chuan an shevek ti theiani ram hnuai mi ho lolan ve hun tur chu an lo thlir ani ta ber mai damam veng chu damur ang bokin lui kam thu muna omani a damur atang chuan minute somni kal chawani he veng po hian an ni chu adot le turan ni ti an lo ring lok to renga sianga chu an pastor ania alanau panghlea atlangwal chuak or chawalani hemizan hian gayanen manganen anin koma he thu bok hi an soi hova gaya ina chuan thu hovin khonwaran chia dokan pakhat an kila manga chuan gaya chu tlanbo thuai turina hanshila nang hi an ron tumber tur chu ini manga chuan a hantia gaya chuan midang te po hi tlan chua puila a hantia manga chuan a thei lawang kan tam tham sia kan pumpel thei tak tak chuang lawang a hanti vele a
chuti lai chuan sianga chuan tukvera tang chuan thil engemaw ava hmuta tlat maya a han dak dewa silai tlol ri hi a han sheta a silai hian an lo tin to reng hi alo nia a tlol zing hle hi alo ni zoka chu silai king tu pa chuan makati em maya nidanga potlol ngai silo he silai king tu hian an pathuma ka hlum vek tumin nai set sota atin hi alo nia ma se apuak theita hau silo an pathum chuan an thorwal thota ma se sipai kordum ha te chuan tukver tina an lo changa kongkhar la an hno khatlat boxi pakhat chuan puak ruk hian a han kapa ma se aper theita hau lova an ho tu pa nge kha alo zuang luta gaya te ho chu a han bitum ta a tlai lam kha chuan he pa che zia kha chu azia hle kha ania chumi zana tang chuan akol tar yaw maya submachine gun chu adara abata puak ruk apai boka pathian lam soi fo ching telama hian in tangani mo ti pa in gaya chu chila han chak khum thuaya thiam lo chang in nita in pathian po chu ti bok a han ti bor maya an chiala chu alo na sa ti chuan chung mi pathum ma a chuan adinga engtika emo chuan hne tu kan lani nge yang chuti huna chuan mi puite po eitur kan pe yang kan chomang nangni ui chaw ho te hi chuni lovin a han tia a machine gun chuan an pathum chuan ka tumni om tak hian a han tin kwala chumini a thlen ma chuan in lo thi man to ang a han ti bel le a gaya chu sarkar ronga bola wangina hau shepa chuta tungi an pastor chuti ina han zota sianga chuan ama chu ani ti a han shila sianga lam chu a han hoite te a na men lo hian a han deu sole ta a mi thi sen ei tu mi haus sakna eral saktu engma pekir le du silovin a han ti khum le ta ngeng maya a vel ang thura thok le khata chuan chhuata bok wat ro u a han ti tuara an pathum chuan chhuata bo chu silai ko ma chhutemo buta chui vak emo ke bala tum vak emo an hlo don ti an she thewa kan ding du zok an han tia ani chuan in du angin le a han tia muang deuh hian a puak ruk chu a han phoya a han tin don chi chuan hel housing a pakhat chuan voini ka kan tum to a kan silai a puak thei hau lo aron tia chu sipai thu soi chuan aril ruwa engemaw ti takina honga ka ve khera chu tum lovin shrizen han lata che u atita zoka ahnung khira ape chuak ta dora ruwa chu a han to na in leichung lang chu anal hlea athim khop maya ma se pakhat hian lalchina ron peta a in pakhat atang chuan sianga chu an ron nam chuak ve ta boka sianga man tu chuan an ho tu pa hena chuan hepa hi sarkar in veng tu sianga ani a hantia shrizen dang an ron la le a sianga le gaya le manga chu an ching mit khom ta a ram hnuai lam chu an pan pui ta a an ho tu pa chuan pastor sianga chu anam kir dora chira chuna tluta thuai maya hepa hi kan du lo van pathian chungchanga soi hnem lutuk abeng cheng a hantia sianga chu a tho theile shama awa pheya an pastor kania an zinga khang ka telve turani a hanti tuar tora an ho tu pa bok chuan alo nam kir le a thushil tu te chu hun shana kongdang devin kan la ngai sa ang chu ti lam deuh hian han tong zui nge a hepa hi chu kan mamu lo a hanti non le a chira chuan an nam thua a thenin an han chui ang ora te chuan nung khir chung chuan ram hnuai thim zinga chuan a let ta der maya a thim zual tak tual bok nen khonwar la kha an khai bo ta dai sia khwa tang te po chuan an eng chu alang phak talawa chutia amut kom reng lai chuan an ho tu tong ri chu awa she phaka I du chuan an tan chon tong trai ta che ma se man mola huni nei to lo hi ati hi asia a simjong biak ina chon sawa chu thingthi in atong taya damura changa lorel ru te thu soi chu angai thla a hlaufal zual te chu atong trai pui hloma atong trai zo chu alo thowa khonwar enga chon sawa chu aril ru po a ha hle in alanga a koki te po chu a hniam deuh bo hian a shiata in chewa hota ula watong trai ro u man mo deuh nge te u damur mi te tan tong trai ula nangma ni tan po a hantia kara chu thutle ma han shila ama veng jonglo pan chona kalta a kara po chu ama chau chon biak ina aloma a han tong trai le ri a khonwar chu a chem hluma a in lama a khai hota a ina va thlen chuan a fa te chu an lo mu vek tu a anu pui ji ani ero chu khumbula thingthi ina lo tong trai miala kara chuan dim tak hian an nu tong trai lai chu apel pheya
an chu eina dawhkan bulah chuan a va tawng tai ve ta a ban khing hnih chuan van lama a phar chhova zan la chu a thim khopa darkar khatlai a tawng tai to ang ti a chuan anupui chu amuta a kara ero chu ala tawng tai ta chewa darkar khat danglai anita veang van pathian a hantia ari ina beya a mai po chu van lam hoina da ha a zau takina meng boka in chungkal tlanga pathian omna chu hanmel chho tum ni om tak hian pathian chu anami te ron ti chak sela ani chau chu dundar kara tan pui thei tu chu ani sia a han ti man chawa eng mak deuh mai chuan amit chu aron chunta chu eng chuan in chung kil khor lam chuan a chun eng ta veka lo eng zok mai po ani lo mun shana tanga eng lo lut po ani box si lo eng mak tak mai thimlai om thei hau lova chom pangkar po chun eng vek thei ani chu eng atang chuan khuma a fa te mu po chu awa muwa asana bun po chu a han ena zanlai lo ni to a thok le khata chu eng chu a bole ta dai maya tukvera chona wada ka athim khopa engma mu theilo kongka wa honga sumhuna chon khuwa wa hoya thlale rc po an englo che katla box si lo tu ina ma mei enga ombok lo a in bula biak in po chu alang chiang theilo alo luta dokan bula chona thuta a amut chu arak thlengena tongtai zuile ta ngala a han mu hil chau ti chuan mu manga neita a amu manga chuan wana tangin eng na satak mai hian chu touch try rom chu alo chun eng rui maya veng sang sanga phei chuan chhun ang hialina eng na sa a ma seram hnoi mi te chen na ram ngo chin chu thim na mel lovin alo thima bung som palina pathianin ladam zel tura min du chuan chumi zan vek khowar ma se chuan papakhat hian unau pa thote a hanti han kara chuan a sia a thowata kongkalam panina pheya awa honga arsi te po alo eng to a chumi enga tang chuan an ko shan upa leilon bula loading chu azuk mu theya longlut ta che kara chuan a hantia in chunga chuan an thuduna zoite hian an ti ti ta a tunang huna hian kalo lang ani hi a hantia karamutui ya ti buai awang chuan poyati thute a soiboka kara chuan a poilove ma se intiziang ni ta le a hantia heng viet kong ho himole a hantia karan engthil nge ni chia a hanti chuan sawatha an tumalom atia engtin nge sia thei karana hantia ani chuan damur venga khan ram hnuai mi tle man chamba nga ke chu thingbuk zinga ka oma kalongai tharua I u chu man phota zoi zoya afu ke te che thak saka ti hluman tum haronga nge in he thu hi chia acham nan ati tamaya haronga mu ti in mak ti deuh hian kara chuan upa chu a han ena ani chuan an zinga tel ve to lom atia kara chuan kalo shenwal to a ma se kalo ring chi alem lova a hantia ringro pastor ama haronga nge ka ina alo kala sawat hi sen chu chhuwa tum chia acham to kati kha a hantia kara chuan heta to hleinem atia ma se heta la omin haronga te chuan an ring tlat sia upa chuan alo ti ve thunga an veng lama a ho thlata karana hantia upa chuan a thut thleng chu a han phi hnaya karabana chuan a han mera a soile tur chu poimo ati mc a chuti chu jongloa an kalanga an lo zukman man mayange a hantia thut thleng chu a han nam kiang le dora tuna hyang ka zukkal ngal ti ang I u chu ka zuk shil ti ang atia kal ngala tuma karapo chu ading veta a ka u chu atlan bo ngal turani I zuk mu vele inavin tlan bo turina ti che zuk ti yang che a hanti a upa chuan nangpo itlan bo ve ngal don lom ni atia kara chuan tlan bo lo ve an mi du ka ni ve hleinem alo tia anin pastori ni alom atia karan sawa chu kan shwai tu ania he hmuna hian viet kong ho tlangrama omte khoi buai phak lova min shwai khoma pathian zui tu te ramzau taka changami po in ani hi chu shwai tu an pom vekani ama shwaina hipna zertirna le pa chan changa abe na te hi an za hian an mamo vek atile a chen khat chu heng ko shan thar lo pung zel te kanvel tur hian an zen kwal reng tur ania chen khat chu heta hian kan mi te bula kan om tur ani bok
pathian in string mi te hnena kanupui nen min tira an bula kan omve rengang atulta kale kan thi chil mayang chu kara chuan atia kara chuan upabeng bula chuan kunin khatam fe ani to ka u hi chu thi tura an rel thluk sa diam to ani atia upa chuan ni e tun maya rot thar thut zong an ni lo alo tia kara chuan zan in thu hi chu harong ati velani midang an ni lo han tia upa chuan akalna apia nga atan hian a hlau om ta vekani hi atia karan ningot mai heta hian a hlau om zualani kalte le ka u chu zuk mu thuai te atul lova athimai turani lo a han tia leilona achuk thlak lai chuan kara chuan zoite in ka u chu han shilla wana a in turpo sakzo alani lo kha hanti bokang che azuk tia kara chu in chunga chona luta chu zan makzia chu angai to aleta a chuta a in bul hnim chu che san hian a hria a hulhlia pa chuan a wadak chuaka atungi ni in shillok po si lova local tamai chu ti in a zuk ena harong angi mai kha alo nia hulhlia patang chuan kara chuan a zuk en chuka silai puak rangchi chuan haronga chuan alo tin reng to a khwapo alo war tan to a haronga mit te po chu azuk mu theya ti chuan anin en dun renga karan a en chuka harongan a en chho boka engtia renge hetiang hian anin thlir to ti po kara chuan a she thei chi alo mit khap karlek po ani thei ma serei takni manin a hria ni haronga chuan kara din na lam pan chho tur chuan leilona lon chho chu a han tuma a han lon chho tana ma se a han chol le ri a karan azuk mel thla hi haronga ta na tuar tham hle aniang ama lo zir tira lo kai shwai chin tu kha ania haronga hian engthil swal po ti lo tum se karamel hi anna khopa haronga hi chelei theilovina siamani haronga chuan min en to lulu su a han ti tuara karani lovin pathian hena soizok po a ang thei amit chu alaka tanga labo tura a handil ta hi miswalte tan pathian mit a hlau om tur zia po alang chiang hle ome haronga chuan min ngaidam ro a hantile a chuti pa chana tum thlanga la haram noi lam pan chana tlan bo ta ngala hemi tum po hian ngaidam te a handil chu takna a heti hunla hian amamo ani maya atuk lama emo kumkhat nuwa te emo ala dil zelangem sawa kha mutachi asela engia andon haronga animiawa tunge soithei sawa chuan kara upat tir thu chu angai thla a khwa awar chip to nge haronga nge hian nangma ti hlum thuwa chia acham to an soi khom lai kalo ngai tharu veka chuba ka ani hian a theilo pal chuan apol te zinga swal deu mi somvel lai chuan nangma hi che phelvek che an tum a hantia sawa chuan kalo she to asin atia upa chuan engtin ngei lo shiat man a hantia damam venga tangin mi an lokala min ron shilani gayale siengale manga phechu an shwai bo dai to ke hi min han man vele se chu an du tok to mai thei a hantia upa chuan sapui ril cham hi chang el tum khat ringot chuan apor khop loem ni tum thum po ala du tok lo ti na em ni a hanti veya sawa chu a nai sawa ngun takina han ena khowar chian ma hian chuak bo thwai laka ti ani a hanti le a sawa chu angai reng chon ala thu tarenga a mel po adanglam chuang lo damam atanga local te chuan ram hnoi mi te chu cholnia chawani kan venga an local don ti in min shela vo in hi in rin ni ala ni chawa zan in hian thu te kan soile ri anga chumi zo a kalbo kan ti le kan kalbo po aniang chu a hanti tatlat maya upala chu a man mo to khopa nilo haronga khamole vo in hian ni tha che tum ni chu a hanti lom loma upa chuan nayang set chuta hian sawa chu a han mel le a mi puite hi pathian rong chau bola heng ho hi thlau thaturin I thununa hi an huwa a ti hlum che an ti thluta ani hi a han ti le a sawan pathian in ladam zel tura min du chuan ama vek chuan min hum him thei a han ti le ta a ma se wana I in kha sak zo alani lo kha ina win he thu hi shel ngal turin min ti takasin a han ti vele a sawa chuan ni e la zo lo ani atia anui deu saka kanau chu han shil le tala pathian du zong chau ani kati don ni a han ti zui le a tlan bo chu ala tum mai haulo pathian hne na soidu alanga zan khwa in atong trai takna a ala du tok tlat lo
upa khana kal san vele an modna pindana chona chowa anu puite afa pale afanu pathum te chu an lo lamu hila haronga chungchang chu pathian hena soita a haronga hian khovel thil te le thunei na te hi a hlut saka anu puiti dama a ompo in alom chuang lo tuna ram hnoi mi te lama atang le tangal he thil hian pathian a do dalani ram hnoi mi hozinga achevela pathian hena ta atlan bo ta ni a hantia athowa atong trai po chu azo tangal buka haronga hi tuna tak hian khoya nge a omang ti po ashelo a in po na changchan silai na lo tin reng to po ani thei thalpo in na lo kap chep to ma na nge ni konga alo chang ruanga feya lo chhun hlumatum taltum po in na lo vo thlu thei chumi zo a chuan ram hlalam pana nu pheya tlang mi tena an rui laya anin thoina tur ran an soisa angkhan muang cha ngati hlum turin arem ruat ta zo kem ni hengai to na sang hi aril ruwa alo luta akut te chu alo khur ta de umaya akut khur chu ti re a han tuma ma se re thei mai ta haulo he khwa hi ka chua san thei lawang ka in po hi he ka do kan ngei po hi mole ti ina ma le ma chuin bia a hlau deuh ta tlat maya a thing phel khom chu feya chhun tlang zo ani lawa ta chuan himin a in sia a bangkara chuan ni zung alo luta ni alo chuak ta reng mai khumata lo chuka dokana bok chuan a han thua ta chuan a bible chu a oma a han en chuan a khur po chu alo re chanta thingphel khuma nilovin ama a cheng pathiana azok himna a om ti aril ro alo langa a bible chu a han kewa polan timothy hena pathianin hlauna tharau min pelova thil ti theina le mangai na le ril ru fel tak nei na tharau min pezok si a timothy a thon ni bung khat chang ruk thukha a han chiara sawa chu a hlawa wang khana zak nu no hle mai ama chunga omchu pathian tharaw ani si a hlauna tharaw ni lovin ke solan hena changa alo shiat to nangma ania omchu khovela om ai chona ro puizok ti te kha a han she chuak le ta zela heng bible chang te hian ama a chakna thar a han peta a hetia ain ngai to avelai hian dreamy chu alo thowa thing to turawa foma alo hole thwaya sawa chona lo lak thak saka mei po chu a han chema ka kalbo mai tur ni in ka sia a han tia anu pui po chona lo she thiam ngal maya ram hnuai mi te la chu heng ruama hian an khat ta tlat mai si a akalbo thuai tur ni in angai ve renga han in chen chu a harin a she om hleang ma se akal turani ikal turani pathian na thok tura ko ini si a anu pui chona han ti a afate po anlo har zota a afapa kum som mi le afanu pathum te anne anfa upa te pahni mi pa te chu dalata an om kha ania thunun har de umai se pakha chu sarkar skola nurse azira nga akha chu roya athi ta ka wang khan tribe center a le kha azir boka afate chu akai kwa khoma hei ke chu dalata ka kaldona ka thleng har hle po aniang kalkong te athuya ma se pale nga a ka zuk mu anga a hantia a fate zuk mu po chu thil thlak hlel om tak ani ve reng renga seta tuna ina om ve chuan a parwala kal chu atum ve ta thlata a tir chuan sawa chuan a han rem tilawa ma se kal ve mai se atile ta zoka chwa maluk chuan sawa chuan banga asilai kham phei chu a han ena amu po ditipa azep tha a ken lo tha zokin a ring ta a kutlong chuan kalmai atum ta zoka anu puin hena chuan bom kha yila atok mayang kan kalna tura sangal ka tur omdon heklo atia drimile me chenau pangte chuan leilona chuan an zui thla a sawan bom a han a chia chuan papakhat bom ron akbok hi alo kala kalve tum ni ngei turani he pa hi damur pastor po a khosik na reng chin kha ania kakal vedon kanat na hi dalata chauti dam theiani aron ti a engkin nge pastor po a hian savakal tum hi alo shiat man te reng sawa chuan makati hle maya dalat pan atum ta ti lo shiat thei tak tlap mai chu an chung ko ti ti holai khan in hnoi lama alo she theian om ni nge turani engpo ni se an lo she ta ani mai po a in chin thleng chuan an lo she vek to ti na ani phot mai a aya thuya te alo thangdar man mai om mange ti ero chu angai to arun rau nawa sawa chuan
kalpui tur danga nei ta chu alom hleya sum hmuna azin tiang chu a han shufaya an pen chuak ta a kalkong taka kal lovin ram hnuai nimbuk kara chuan kong an zong chop tan ta a han hoi kir le zoka anupui le afanu pathum te chuan kutin an lo zapa an nipo in sawa a havar lang tha a anui chu an va mutheya tunchuma tan chuan khamichina khan kan du tok le photanga achun zomna bung som panga na hi karon ti chuak le thuai do na milo ngai thlak sak le theu don nia